Inulerivik sakkortuumik nalaataqarsimasunut tamanut katsorsaanermik neqerooruteqartoq ullumi ammarpoq. Aamma siunertaat annerpaartagivaa iserfissaq ataaseq. Inuugujoq, oktoberip aallaqqaataani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Danskit nunatsinnut tapiissutigisartakkamik qaavatigut 1,6 milliarder koruuninik aningaasaliinerat allanik periarfissaqarnerulersitsissasoq peqqinnissaqarfiullu ingerlanneqarneranut allannguissasoq Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit siulittaasuat oqarpoq. Aningaasaliissutit qanorluunniit tunngaveqaraluarpata nunatta aningaasaqarneranut pitsaasumik sunniuteqassasut. Omkostningerne ved at Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit siulittaasuata Torben M. Andersenip qularutiginngilaa. Nu ved vi jo ikke helt præcist, hvordan det bliver udmøntet, men Aningaasat qanoq agguataarneqassanersut maanna ilisimaqqissaanngilarput. Kisianni aningaasatigut missingersuussiornermi periarfissaqarnerulersitsissaaq. Aningaasat ilaat Qaqortup eqqaani Nuupilummi umiarsualiviliornissamut Ittoqqortoormiinilu mittarfiliornermut atorneqassapput. Sumiiffinni taakkunani inuussutissarsiornermi nutaaliortoqassappat nutaanik attaveqaasersorneq Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit siulittaasuata pingaaruteqarnerarpaa. Der kan man sige, der får man mulighed for at se. Aallartissinnaanngikkaluanik aallartitsinissamut periarfissiisoqassasoq oqartoqarsinnaavoq. Naak umiarsualivik mittarfillu isumannaallisaanermut tunngatillugu naliliinermik tunngaveqaraluartut taakku sakkutuunit innuttaasunillu atorneqarsinnaanissaat aamma piumasaqaataavoq. Attaveqaasersuutillu pitsaanerulissasut qularutigineqanngilaq. For økonomiens her perspektiv. Aningaasaqarneq eqqarsaatigissagaanni tamanna sunniuteqarsinnaammat attaveqaatersuutit pitsaanerulernerannik allannguutinillu allanut sunniuteqarsinnaassaaq. Attaveqaasersuutit Danmarkimiit akerneqartussat saniatigut peqqissariartorlutik Danmarkimut suleriaatikkiartornermi aningaasartuutigineqartartut danskit aamma akilertalissavaat. Tamanna peqqinnissaqarfimmi nutaaliortoqarneranik kinguneqassanersoq Torben M. Andersenimut eqqarsalersitsivoq. Jamen, hvordan vil man så tænke hele sundhedssystemet? Suleriaatikkiartortussat amerlanerit Danmarkiliartinneqartalissagunik nunatsinni peqqinnissaqarfiup aaqqissuussaanera tamaat isigalugu qanoq eqqarsaatigineqalissava? Peqqinnissamut politikkimik nutaaliortoqalernersoq Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit siulittaasuata pissangatigaa. Danmarkimukartitsisarneq akikinnerulissappat aningaasatigut qanoq sunniuteqassanersoq Torben M. Andersenip oqaatigisinnaannginnerarpaa. Atorfinitsitsiniarnerli ajornannginnerulissanngatippaa. Det løser noget akut i forhold til rekruttering. Atorfinitsitsiniarnermi taartaasussarsiornermilu ajornartorsiuteqarnermi iluaqutaasussaavoq. Siunissarli ungasinneq isigalugu peqqinnissaqarfik pillugu politikkimut taava qanoq aalajangiisoqartalissava? Naalagaaffimmiit nunatsinnut tapiissutit qaavatigut 1,6 milliarder koruuninik 2026-miit 2029-mut aningaasaliisoqassaaq. Tamanna ministeriunerup Mette Frederiksenip naalakkersuisullu siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip septembarip 16-ianni atsioqatigiillutik isumaqatigiissutigaat. Taavalu qulequtaasatsinnut inulerivik sakkortuumik nalaataqarsimasunut tamanut katsorsaanermik siunnersuinermillu nuna tamakkerlugu neqerooruteqartoq ullumi persuarsiorfiusumik ammarneqarpoq. Kaffisunni erinarsorpalaarneq ammaanersiornermi oqalugiarnerit inulerivik Nuummi ualeq manna ammaanersiorneqarluni persuarsiutigineqarpoq. Aamma siunertaat annerpaartagivaa iserfissaq ataaseq. Ukua aamma unamminartut assigiinngitsorpassuit pigineqartartut sinerissami saaffiginnikkaluarluni uunga, saaffiginnikkaanni utertiffigineqarneq, uunga saaffiginnikkiuk pitsaaneruvoq, uunga saaffiginnikkiuk pitsaaneruvoq. Taava soorunami kajumissuseq uani immaqa pigiligaagaluaq katsorsartikkusunnissamut tammartarpoq. Inulerivik inuiaqatigiinnut sakkortuumik nalaataqarsimasunut oqarasuaatikkut internettikkullu oqaloqateqarfiusarlunilu siunnersuiviussaaq. Anguniarparput ukua soorlu allorfik, psykiatriilu kommunillu taakkua ininni sullissisut qanimut suleqatiginissaat. Taava uagut ingerlateqqissinnaanissaannut aamma periarfissaqarsinnaanissarput. Taakku soorunami isumasioqatigiinnerni ingerlatsissaavarput uku qaammatini tulliuttuni. Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni Nuummi Qaqortumilu inulerivik immikkoortortaqassaaq, taakkununngalu aamma ornigulluni saaffiginnissinnaasoqartassalluni. Nuna tamakkerlugu aamma sullissereerpugut. Kisianni massakkut allatut sullississuugut. Tassa suli soorunami nuna tamakkerlugu. Qinngorneq taanna inuleriviit ataani nuunnera uagutsinnut imatut annertutigivoq illoqarfiit tallimat illut aamma tassani ilagamik, una aamma periarfissiilluni Nuummiinnaq allaffeqarnata kisianni sineriammi aamma allaffeqarluta, orniffigineqarsinnaasut oqaloqatiginnittarfiit amerlatsipput. Inulerivik marlunngornermi sisamanngornermilu 801100-imut sianerfigineqarsinnaasassaaq. Inuit innarluutillit pinerluuteqarsimasut nunatsinni ikiorserneqarsinnaannginnerat pissutigalugu Danmarkimut inissinneqartarput. Nunatta ukiumut 800 millioner koruuninik ikinnerunngitsunik tamatumunnga akiliuteqartarlutik. Aningaasat taakku Danmarkimit akilerneqartalernissaat Naalakkersuisunit kissaatigineqartoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoq oqarpoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisup Anna Wangenheimip danskit isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen peqatigalugu nunatta Danmarkimut aningaasartuutigisartagai pillugit ulluni makkunani ataatsimeeqatigiittut Anna Wangenheimip KNR Radiop aallakaatitaani ulluni makkunanimi ippassaq marlunngornermi aallakaatinneqartumi oqaatigaa. Inuit innarluutillit pinerluuteqarsimasut nunatsinni ikiorserneqarsinnaannginnerat pissutigalugu nunatsinni kommunit tallimaasunit 768 millioner koruuninit ikinnerunngitsut Danmarkimut akiliutigisaraat taakkulu aningaasartuutit Danmarkimit akiliutigineqartalernissaat Naalakkersuisut kissaatigigaat Peqqissutsimut Naalakkersuisoq oqarpoq. Isumaqaratta naalagaaffittut aamma pisussaaffik akisussaaffillu annertooq uani danskit naalagaaffiat pigigaat, taakkulu neriullunga arlaatigut isumaqatigiissuteqarfigisinnaagipput. Taamaalillutik nunatsinni aamma piginnaanngorsaanerit aningaasaliinerillu nunatsinni nunaqqatitsunnullu iluaqutaasussat qulakkeersinnaassallugit. Tassa ima paasillugu ukua aningaasartuutit taasatit milliardit tungaanoortut. Qallunaat naalagaaffiata akilersinnaappagit. Taava oqilisaaterujussuussasoq. Aap, tassa kissaatigaarput taakkua eqqartuiffigissallutigu qaqereernikuugatsigit aasaq tikeraarninni. Inuit innarluutillit pinerluuteqarsimasut Danmarkimi ikiorserneqarnissaannut aningaasanut inatsimmi 2025-moortumi Namminersorlutik Oqartussat 34 millioner koruuninik atuipput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiat SQAPK siullerpaamik ataatsimeeqatigaa immikkoortullu pingasut oqaluserineqarlutik. Naalakkersuisoq Peter Borg aamma SQAPK-p siulittaasua Anton Lindenhann Ilulissani ataatsimeeqqamerput. Siunissamilu paaseqatigiiffiusumik suleqatigiinnissaq neriuutigineqarpoq. SQAPK ataatsimeeqatigisinnaagakku nuannaarutigaara. Ataatsimeeqatigisamalu kattuffitsik pillugu nassuiaateqarput. Kiisalu ulluinnarni unammillertakkatik anguniakkatillu aamma eqqartorlugit. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Peter Borg oqarpoq. Immikkoortullu pingasut eqqartorneqarput. Siullertut pisassiissutit nammineq niuerutigisinnaallugillu pigisat pillugit aalisarnermi atuisussaatitaaneq eqqartorneqartoq SQAPK-p siulittaasua oqarpoq. Pisassiissut 75 procentiisa aalisartussaattaaneranni inatsit imaqarpoq, taanna eqqartorparput. Taavalu umiatsiaararsortunut tunngatillugu aalisartoq tunisinermi peqataasussaatitaanerannut tunngasoq aamma eqqartorparput aalisartut ilaa aamma allatulli meeraqarlunilu napparsimasoortarlunilu sorpassuarnut tunngaveqarluni ilaanni inuttani aallartittariaqartartussaammagu piffissap ilaatigut taanna angunnikuuara naalakkersuisumut aamma misissussallugu neriorsuut. Taavalu umiatsiaaqqat normulersorneqartussaapput. Aalisartut akornanni nalornineq assut ingerlaarpoq. Qanoq suliaassanersoq. Taava taanna eqqartulaarnikuuarput paasititsiniaasoqarnissaanillu ujartuilluta. Paasititsiniaanissamik suleqatisserinnikuuvugut. Misissussallugu aamma taanna neriorsuutigivaat. SQAPK aalisarnikkut suliniaqatigiiffiuvoq. Taamatullu aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinni aalajangeeqataasinnaanani ilaasortaalluni. Københavnimi pisut maanna saassavagut EU-mi naalagaaffiit siuttui ullumi ataatsimeersuarnerani Ukrainep aningaasatigut ikiorserneqarnissaa ilaatigut eqqartorneqarluni. EU-mi naalagaaffiit siuttui Københavnimi ullumi ataatsimeersuarput. EU-kommissionip siunnersuutigaa russit aningaasaataat russinik tigoqqusaajunnaarlugit uninngatinneqartut atorlugit Ukrainep taarsigassarsisinnaanissaa. And we have to increase the pressure on Russia. Rusland annertunerusumik tatineqartariaqarpoq. Russit Ukrainemut saassussisaqattaarnerani inuppassuit toqutaareerput aseruatiterinerillu annertullutik. Ukraine koruuninik milliardilikkaanik 2026-miit pisariaqartitsisoq Ritzau allappoq. Ukraine inuiaqatigiittut ingerlaannarnissaa Ruslandimullu sorsunnerup akissaqartinnissaanut aningaasat atorniarneqarput. Russia is the perpetrator. Rusland tassaavoq pinerluuteqartoq, aserorterivoq, akisussaatinneqartariaqarporlu. Ruslandip Ukrainemut saassussilluni 2022-mi sorsulermalli EU-mi, USA-mi, Tuluit Nunaanni nunanilu allani russit aningaasaataat tigoqqusaajunnaartinneqarput. 2100 milliard koruunit nalinginut aningaasaatit tiguneqarsinnaajunnaartinneqartut danskit aviisiat Politiken allappoq. Of course, there are some legal questions that has to be asked. Soorunami inatsisit pillugit apeqquteqartariaqarpugut, kisianni qularinngilara aqqutissiuussisinnaassasugut. Aningaasat tigoqqusaanngitsutut uninngatinneqartut atorneqarnissaat isumassarsialatsialaasoraara. Oktoberip aallaqqaataa tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuaq tamakkerlugu utoqqarnut ullorititaa. Maniitsumi utoqqaat ullorsiornertik malunnartinniarlugu aaqqissuisut alakkarpagut. Maniitsumi Blå Korsip illuutaani utoqqaat ullorsiornerminni katerisimaarput. Erinarsortarlutillu oqalugiartoqartarpoq. Bolette Skifte Maniitsumi utoqqaat peqatigiiffiat suleqatigalugu ullorsiornerminni malunnartitsinissaq aaqqissuuppaa. Ullaap tungaa qulinulli Brugsenip eqqaanut katersuunikuuvugut ornittakkatsinnit Blå Korsip illuutaanut pisoqatigiilluta utoqqaat peqatigiiffiat katinngammik erfalassulisaarluni. Bolette Skiftep utoqqaat ulluani aaqqissuussinissaq pingaartippaa. Taanna una ulloritinneqartut atorluassagipput utoqqaat. Tassa oktoberip aallaqqaataa. Kikkulluunniit utoqqaat nunatsinni pineqarmata, taava maani Maniitsumi utoqqaat atugaat pillugit saqqumminerunissarput pillugu soqutigisimavara aaqqissueqatigiissallugu. Kaffit, teet kaagillu aamma sutugassaritinneqarput ullorsioqataajartortunillu isertoqallattaalluni. Assorsuaq iluatsippoq, aamma tulluusimaaqaanga imaat, taamatut aaqqissukkami soqutiginnilutik utoqqaqatigut peqataammata. Naalagaaffiit Peqatigiit utoqqarnut ullorititaani utoqqaat atugaat malunnartinniarneqartarput. Qaqortumi Nuummilu utoqqaat illuini pisut ilungersunartut nutaarsiassatigut saqqummiunneqartarput. Tamanna Maniitsumi utoqqarniit eqqarsaatigineqartarpoq. Tassa soorunami eqqarsaatigisorujussuaq nammineq aamma ukioqqortorsiartorama. Taamaattumik ernumagivakka imaat utoqqaat illuanut najugallit. Assorsuaq ernumanarpoq. Bolette Skifte nammineq utoqqaat illuanut nuunnissani eqqarsaatigileraangamiuk sulisussaqarniarneq ernumagisarpaa aamma. Tassa eqqarsaatigisartorujussuaq ernumavunga. Una pillugu suliussaqarniarneq ajornartorsiutaammat. Allaat makku kalaallisut paasisinnaanngitsut sulinerini sulisorusussanngorunarpagut uagut utoqqaat illuanut pissagaluarutta. Aammalu akunnitsinni paaseqatigiissinnaanata. Qanormi iliussaagut. Ernumanarpoq. Utoqqaat ullorsiornerat malunnartinniarlugu aaqqissueqataasup ulloq pingaartillugu utoqqaat pillugit oktobarip aallaqqaataani avammut oqariartuutinik apuussisarnissaq siunnerfigivaa. Ullullu ataatsip ullorsiorfiginissaa amikkitsinarisinnaallugu. Taamaattumik ulloq una siullerpaallugu Maniitsumi taamatut aaqqissorparput neriussaanga aamma ilimagivara oktobarip aallaqqaataa atukkagut pillugit oqallittarumaartugut. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanoruumi takutikkumasagut. Tassuugu silamut ilimasaarut Rasmus Olsvigimit saqqummiunneqassaaq. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.